Rauno Sappinen, 14. mai aasta 2013 jääb kindlasti sinu karjääri selliseks üheks tähiseks. See oli täna sinu esimene värav Premium liigas. Kuidas tänase mängu enda esituse kokku võtad? Kindlasti väga hea meel oli värav lüüa, et sain meelelt hea söödu ja pääsesin väravaiga üks-ühele ja lahendasin ära. Aga mängu osas ma arvan, et saab veel parandada päris palju. Tänane mäng oli selline üles-alla periooditi, oli Flora väga hea, siis jällegi mingil põhjusel vajuti nagu kaitsesse anti-initsiatiiv Tammekale. Et mis seal pärast seda 2-0 juhtusid? Seal Tammek oli värav ja neil oli isegi viigivõimalusi päris ohtrasti. Jah, et pärast 2-0 vajusime ära, et mäng ei olnud enam nii kindel. Võibolla lasime liiga lõdvaks ennast ja Tammeka sai ennast mängu sisse ja hakkasid rohkem ründama, aga ei ole kasutanud ära enda võimalusi. Milliseid taktikalisi muudatusi treener vahel teile nagu riietusruumis ütles, et mängu natukene parandada? Treener ikka ütles, et kuhu nüüd palju mängida ja kes kuhu liikuma peab, et natuke parandada. No jah, kuidas positsioonidel mängida, et kuidas palju liigutada ja kes kuhu peab vastu avanema. Räägi natuke sellest oma senisest hooajast, alustasid Floraga, siis vahepeal oli selline väikene vigastus sul endal ja operatsioon ja seejärel siis need U17 eliitliiga turniir ilmselt võttis natukene seda tempot sul maha, et siis nüüd oled viimased mängud jällegi Flora juures olnud. Jah, et ma olen viimased nädalad siin teinud Floraga trenni, et jah, loodan, et see jätkub nii, et mul väga meeldib Floraga teha trenni. Kui palju sa ise juba selle laupäevase mängusuunas mõtled, et tõenäoliselt seal on cirka 25 kraadi sooja ja lubab kindlasti väga-väga suurt publikut, et on see karikafinaal ka juba sul endal vaikselt mõtetes? Jah, karikafinaal tuleb väga eriline, ma usun, et väga palju publikut ja väga tähtis mänge, väga palju on kaalul, et väga ootan seda mängu.